Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayan. Intay basa ti Matthew Kapitulo 18, versikulo 21 kan 22. Napan ni Pedro ken ni Jesus, kat sinaludsod na. Apo, mamin ano apakawanag ti kabsat ko ang nagbasol kanyak? Mamin pito? Kinuna ni Jesus, saan laeng amamin pito? No dikat mamin 70 apito. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Nakahay ka manan? Anya nakahay? Naglabaga manan dagita matam. Nagtalna ka man. Mangibabain ka talaga. Anya! Tinungpanak. Ay, apay dayta. Tinungpanak ni George. Apay atinungpam dayta adim. Nagkulit mat. Manmano ka lang aruden nga agawid, kasta ka pa'y. Nakadrugs manan, mami. Pumanaw ka! Apa panahon dak? Napunwana kun kan ka, George. Imbagak idin kan ka ngagbalbaliw kan. O di pumanaw! Ha! Agbiagak mat! Nga oray sana gagaw awid! You are fired. Madam, Jack kayat empleyado at dorogista. sa anak adorogista, ma'am. Pumanaw kan, George. Jack kayat ama pirdi ti kumpanyak iti kasken ka nga adik. Naikat kan iti trabaho? Makaparurod tayo jabos ko. Pagbabawian na ti panangikat na kanyak. Apay nga inikat na ka? Siyempre, favoritism. Saan, George? Inikat na ka. Gapo iti panagar-aramat mo iti droga. Ha? Nangalaam ti kasta a panunot mo, di na? Jack kayat ama bangunan ti anak ko amay sa nga adik ti amana. Oy, sa anak nga adik, di na. Apay di mo patsin dita? Jack kayatan. Nauma akon. Pumanaw kamin iti anak mo. O di sige, pumano ka. Awan bibiyang ko. Nakadandanunan nga tan ni manong mo. Kastamat day jay, mami. Agawid no kay kayat na. Ay, Rabiin, maturog tayon. urayot ni manong mo. Ay na, sayang lang ti orasyo ang manguray kan kuana. Mga no tinagidakas na di imbagak a pumanaw. Kat ikanyo mat ay iti pagnakman na. Bayan nyo nga agbyag nga agmay-maysa. Tapno maamiris na dagiti bidot na. Oh. Gapo iti droga. Maiturod na ko nasaktan. Tinulungan nyo mat idin. Inserak yo iti rehab. Ngam kaskas di nga agsubli-subli iti bisyo na. Ay, huwan nga rod. Panunutin nyo ti gastos yo iti kankwana, mami. Bakit kayon? Numabalbalin, da kayo kumamatan ti taraknan mi. Saan aday jay a George? Happy birthday, mami! Ay na, nagadugayam ti apukom. Ay, huwan nga rod. Adapay ti may sa abisita yung mami. Asino? Ni Dina. Ha? Kablaawan kayo iti dayti apan nagkasangay yo. Ay na, agyaman na, di na balasang ko. Iso ka din dahito iti apukok. Wanana, ti anak mi ka ni George. Sige, mami. Panawan kayo pa'y Mapanak ijayan ti daddo mga apo ko yo. Ay, karopro palata ni George. Kasta ka di, nana. Kan naala naman ti daw ko. Di na. Aging ka di ita. Kat di mo pa'y amuno sa dino ti ayan ni George. Sipod nagsina kami. Jakon amuno sa dino ti ayan na. Naragrag sa akak kumapay ita akasangay ko. No adda ni George. Mas pinili na ti barkada na.
Ngamda kami, iti anak na. Duan atawan tinapalabas. Ayan nga taitan ni George. Agsublinto matla siguro, nana. Di nakman lamalagip nga inana. Agreeng ka. Hoy. How? How? Danagan ko. Di nakman awagan iti hoy. Saan napatag tinagan-nagan ditaw? Apay mangriring ka. Alikakakalaeng. At dan madamdamadag iti pulis amang tiliw kadag iti taong grasa akas kadata. Ay, sana ka taong grasa. Iti kastalangam. Pisang-pisang day takaos mo. Nakangir-ngir-ngir ka. Ibagam asaan ka taong grasa. Di nakman ipadagan ka. Ay saus, agpadpada talaan. Manun atawan nagkadkadwata. Saan? Sa bali ka. At dandag iti pulis. Umaykaan. Tuparitan! Mami, adda akon. Nagado ti tao ije palingki. Iso nga itaak lang sumangpat. Saan abali anak ko, no nagatang mo amin na rumbang agatangam. Wan, adamot ten agas mo. Ay, wan gaya, mami. Adda nadamag ko may papanti ni George. Ay, kumusta ti kabsat mo? Adda ka no nakakita kan ko na. Sa dino ti nakakitaan da. Saan adito Angam ko nada, at taong grasa ka no mateng. Anya? Dandani nga rod ka no saan da na bigbig. Saan na no dayta? Makikuy-kuyog sa kano kadagiti adik. Nagkutom ka noon. Sa dino ti nakakitaan da kan kuana. Kaya't ko nga agawid ang tikabsat mo. Pangalalaan na nga tatigat gatang na iti droga. Lukas jay nga awan mo't ti trabaho na. Umanaw ka ditaw. Apay panahon nak. Tinakagawan. Kukwak amin basura ditaw. Agkalkal kay ti kayat mo. Tagkalkalak mo ti kayat ko. Magkita ka iti sa balya pagkalkalam. Nagimot ka. Kastap. Umanaw ka unusan. At ang tubot laeng aldaw mo. Mabisina ka talaga na. Salpag tay talakay. Nagimot. Isot laeng matikagaw ko. Ang matay mingak to laeng mata. Kasapulak ti droga. Ngam, awanan ti pangalag. Awan mo ti kwartak. Ang tigargerak manan. How? Adagan. Nakahay ka manan niya. Kahit si Kangay. Mabisinag. Awan ka di awit mo di tamakan. Apay ko mga ikatangan ka. Nabayagtan nga kadkadwa. Di nagayam imbilang agayim mo. Kalukan. Adol amin. Bagbagim lang ti pampanunutan. Wala sa anak ngagmaoyong akaskan ka. At ang tumot kwarta ka. Ay, maturog ako. Mayati maturog kita. Tapod no timbagam anak kadroga ka. Inuman yun day igatas yung mami. Alda umot kaya man. Uwan, kat ne panawan kayo man nandito balay Tay nakagtrabaho. Ay, agdamag-damag ka man. May papan ka ni Manong mo, George. Uwan, mami. Kaya't ko nga agsubli dito'y balay. Mami. Kaasim at tikabsat mo. Itaman pa'y analadaw anak ka rin dito alakay. Tata,
Agringan! Agringan na, tata! Ne. Apa yung ay? Saan ba tanyag ko tayo? Saan niya gang angis? Tata! Natayan ti kadwa kalakay! Natayan! Papanak na tan. Awanan tila kaya kadwak. Pacheck na overdose tayo jay. Kapo iti tinumar na iti rabi. Ang walang-walang akmanin na. Idinto tayo iti. Jak pulos mapadasan tagpisin. Ita, awan na pulos ti patagtibiyag ko. At nabakpak iti tugaw. Nabati siguro dito iti may sa pasahero. Alait. Kita mo na takwartana. Katno at ta. Alait ti igatang ko iti droga. Si kagayam ti nakapidot dito backpack ko. Oo, sir. Agyaman na ka. Tanyig mo dito police station. Iso tinawagan takot adagos. Napanunod ko ngamin. Napatagkan ka tilinaon day tabag. Podno day ta. Ada dito iti passport ko. Kaya daddo mapay ang napapatag a papeles para iti panag-abroad ko. Sir. Ada pa'y nagyan na kwarta. Agyaman na kiti kinaimbag mo Ikan kay iti gunggunam. Saanin, sir? Saanin? Kaya't ko asubadan ti kinaimbag nga naramid mo. Dalangan kidawag, sir. Anya day ta? Tulungan dak ang makasubli ti pamilyak. Nauma akon niya walang-walang. Nauma akon iti droga. Day talaga yan. O sige, ibagam no taga-ano ka. Sino nga tati agtuk-tuk-tuk? Mabitlaang. Mami. George! George, anak Mami. ko. Pagawanan dak ko, ma. Nagsubli ka, anak ko. Nabayag a binirbirok na ka. Agyaman ang iti Diyos na nagsublikan. Agbirok ni Manong George, iti trabaho na. Wan, Amok nga agdwa-dwa ka, ading. Ngam desidido ako niyag balbaliw. Diyak kaya't apaayan ni mami. sige, George. Aramidem dayta. Mamati ak iti kabaalam, anak ko. Suportaran ka. Agyaman ak, mami. O sige, George. Ikan ka iti tsansa. Apay kit din asaan. Agyaman ak, ma'am. Sayang nga minti skills mo. Amom, idipimanaw ka. Ado tinangi kumparaakan ka. Ngam saan da amatukadan ti kinalaing mo. Kasta ka di, ma'am. Wen, George. Ngam ne, maudin da ito'y agundaway mo. Di mo kumansublyan ti droga. Saanin, ma'am? Ado ti sinayang ko idi apanawan. Iso nga ita, bumawi ak matan. Raniel, saan ka nga umadayo dito'y Agay ayam ka laang ditawan? Di na. George, Iso ka din tayo tatanak ta. Juan? Ni Raniel. Kumusta ka na? Kastoy. Aw-awir ti anak ta. May kanak ka di pa iti may kadwagon taway. Ay, Amok nga da pa nagduadwam. Ngam nagbalbaliw akon. diyak namin kaya't maulit pa'y tinapasamak. Nang ro na tadakkelan ni Raniel. Diyak kaya't mabangunan na ti ama na amay sa nga adik. Ipanagnig ko kan ka. Talagang nagbalbaliw akon. Awan ti sabali akang runaan amaragsakan. Itiintay panagbaliw. No di ti Diyos.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo.